Chitariki mirongo ibiri mutinyo kienda umwaka w'ekiri bubiri mirongo ibiri na isatu ase yaragire Ensa Eyemo yabona maragoba nabo yigo naberigi nkwero bilya bwikiranu ase ngencho yokokoletera amangana mayabu naberika gokorekana korwa chingongo chionsi inyechensi abasaki beto bamangana babere bagwa kachikambi ase chinsemo nabo yigo kweneke mnango ya nyorore ase nchira yobwikiranu nabo kwenda gutubwatia chinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonya gwetera www.ndizitv.net ireterene Fridah Kerubo na sinsemo chichebyorokeria ni otokubatenere Joshua Auta Chinga kitoroche abali mikuru ase county ya Nyamira babiri bakomenterwa enengo asibara chikoba bakwenyolera ebona se yabireke gukina kurase kerengo gichiringe 25 wika emerongo 3 nabiga se county ya Kisii murobele obo kwagacha industrial park nabigo aggregation center nigo bakogo chakigwa bene asumu waziri bobonchelia Moses Kuria abakagukirana ase orogongo rwa Gusii nabigo gosiyole bene omurobele yo manchumulilia ayungati yali nkwaliganete asomo morogobolero toskato nyegera ngwire nanda segeke Kerubo elinde ngomanye amange Mwanchi umulierelia ngo kwaligani bene tuyasanga sobwamo asenchera yobwagale Amayia yebire bigani otoko yachaka korwase county ya Kisii asingo kumenyune county yoni go yabirige kubwaterana ne serikali enene inse ye wizara yobonchele yokoragwa no muwaziri Moses Kuria aselitko lyarero baba goikerana asensemeli ya tongeli nabo igo kwaka egetukora ase ogochake bene omurobeli o industrial park nabo igo asensemeli ya aggregation center hokwana korase chinsemecho nigo abamenyi benseme yo babere bakoboliwa kweneke mnango korabale obolemi asengencho yogokonyeka amatuko abosio Moriketo Hamisi Josephat namange Temu waziri Moses Kuria nigo litikolia lero yake getukoro yogo chakabena obwagachi bwa industrial park ne aggregation center asekanyoro gya tungeri ime bunge ya bomochoge borabu okwana kurwa asomo yegoyo nigo omwaziri Moses Kuria atogire rogongo rwa Gusii anene abamenyi aso wetoma na kweneke buna banyareko bakwere na mugondo eli basimeke ebimeli Vile gavana amesema hii ni nchi ya mandizi. Na mimi najua hivyo kwa sababu nikienda shule mamangu alilipa karo, alikuwa anauza mandizi kutoka hapa Kisii, anatoa hapa, anauza katika soko ya Kawangware. Hata huu Simba amekula mandizi ya mama yangu. Na hiyo mandizi Simba nataka kuambia mamangu alikuwa anaingia hapa Kisii kununua mandizi ndio akawauzia kina Simba. Tuko na mambo ya kahawa. Umesikia hapa county tuko na factories 52. Tuko na avocado. Na nishukuru pia governor amejitolea kutoa mbegu ama seedlings. Sisi kama county ya Kisii tumeweka milioni 250 kwa project hii. Serikali kuu imeweka milioni 250. Kwa hivyo yule mwingine anasema bwana sisi tuko na pesa, tuko na bilioni 13. Na serikali kuu tutafanya pamoja kazi ituongezee pesa nyingine tufanye kazi. Na hiyo ndio tumetumwa. Echinga ki echi nigo mugavana Simbarati anyara kobaga kobolia anene abamenyi be constituency yo mochogo barabu babe abatangani aso gwetoma na kweneke buna banyare kobaga gusimeka ebimeli ebirachiko bigotumeka anene engaki industrial park yanyare kobaga koera. Naomba wale wako hapa ndio nyinyi ndio mtapata kazi wa kwanza. Lakini lazima mpande mimea ambayo italeta pesa. Kwa sababu mko karibu. Msikubali mtu ambaye yuko kule Buketutu juu alete apande avocado, apande mboga, wewe upandi. Lazima mkwe wa kwanza wafanya nini?
kupanda ama vipi? Jabara banyara ko bagwikirana somo yegoyo no mabunge bwe constituency yabo machoge burabuno fasoni barongo naboigo bwe constituency yabo machoge chacha Alfa Miruka abanyara ko bakubulia abamenyi banene bwe constituency yo na Kisii county asobwamo banyara ko bakoenekya buna banyara ko bakubwaterana na gutumia libagelio elinde banyara ko bakwegendereria to present our petition that in the talks we include counties as far as we also include constituencies, because in this Bucha county we need 2 more additional constituencies. Bobasiena Chukavere na South Mugirango. That means this county we want to have 5 constituencies. This is high time. We need a government which is working. Let's support this government for the development and for the betterment of our people. What is Ruto? Onye tariere Congress na nominated senator. Tunatuma report kwamba tafadhali tufanye mambo ambayo yatakuja kusaidia wananchi. Wananchi wanalia, amuwasikii. Tunaomba kwamba serikali iwe ambayo inaweza kuwa responsive kwa maisha ya wananchi. Mboga na kwande ozembuya. Na ndio ndokenda abantu baminto. Engakie ne ya development. Bona ntotage tiko karaki. Ndoga tiko kara siasa. Aba ndio tukabaraji. Ntobaga ni boze ntoko bagendia. Kuripoti katika Kisii and Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii, Literane Josephat Hamisi. Mbia mano sana mulikeito Hamisi Josephat asogotwaliganiria orobotiro asinchira yobwekenu otigana nayo nagusuka mutu asorobotiro ndeni gongo kumanyubuna umubere bo musacho yomo w'imyaka ya igatwani go bakogotoka litkolya rero asensemo ya Iranda asikagire buna nigabeteka guitokora chinsemo chingao na boigo gotugutwa asensemeyo kwenekia egekoro ekiono mokonyi bo mugambi kurwa asensemeyo Charles Nyauso asabaga kwera buna nige bikorwa bune byo byabere bikoenekigwa asegeka obono kurende umubere bo musacho yoni go bagokoirwa asengendu ya Kisii teaching and referral chingaki obotuki bogendete gokorekana muri kito Paulinarius akama nabakagwikirana ase chinsemecho naboigo gotwaliganiria oroboti rokobwata kweta no kumiga iga kya to konyo monda kole tu kinyoru gitu kiringa kino bako koleta gaiga ona to wato kumia Omusacho yube myaka yegatwani gakageire goitokorwa senseme ngao no mobero yekoretwa na gotugutwa asayo igobano muno ndo maisetere tu agachaka bekuga so lende jengo sabanga bali bande bagoita muntu kwende goito nakora magoso agwende kubichi kuria yakisheria korengana no mokonyi bo mugambi we sublocation iyo ekitari gekore getangani igokorekana senseme iyo asa iga bantu abira kare baba dambu diga iga sengenjere boundary between Nyanguru and Nyakoe una bantu bairanda batori wo una bana ba uchi school ani ba uchi ndochi abantu bachira almost 5 of them bakote bari turusa usibaite gusa Chinka kya yagendete nigo mukageronde bwo boibya bekwa byaramo nabo bisaba nyumba 10 abo bamoira goikase getaseni kyabanyanyimbo kyanyatiako abanyambo kwati bano mandi ne bintu bimani mbibire bangira nyumba tobika system twaligereria bamanye mu muroyo waragire mache mu Iranda twimuka ni chipiki twanapaka bwa to mubwata atutaise bindabete twabirusioro twabitokanye twa muarrest twa korupe kus twa mata baka mwaye twanyore bintu biri twarare kurusia na biro na twanyora so muchionde ase bindabete iro twa bire de twa kirega igale twale ko sabanga community policy ya Nyanguru batana Iranda abantu banyumba 10 tulendane ya tusiri ubwari vugo manenga kieyo kishara chigo chikora n'abantu ngo nyabare kibase cyepona bato cyaka kore patriot oranganto konya abantu baito ne serikali tugwatisi nigo bana banyakenyoro baganire bali bonsi bakagibire ko moito musacho yo kubeko byara nabayigo kirirwa egetambukiro kieri chiko wale walimuua bali bamuita batoke batakari bastep. There is no person around to take one's life. Abanyanyimba kurwa egetaseni kya kitutu centro nigo baika sensemeyo na koiro mubiro onya gusira senkendu ya Kisii and teaching referral ase obotukibwa chakiwe. Kuripoteri ya egetaseni kya Ndizi TV kurwa sensema ya Iranda ebunge ya kitutu chache South county ya Kisii. Ncheria tana Porinaris akama
Mbiamano sana mulikeito Epolneria sakama asoroboti ruko nogosemerwa itonga ya mateyo nebeke gotoka nabo igo ni gotukurwa engora yaito yabene gotigana nayo mwanchi umurigeria ni otokwende masemo goika county ya Nyamira asingo kumanyuna abalimi bekemerigie chae kurwa sechinsemecho mbale ne kibakwegokeria magega yo komenterwa enengo ase ekerengo giemerongetatu asikira ekiro kwenekia yo no monya Kerubo asensemeri ye factory ya Kibirigo oyo bagakoerera emirubiri babiri bakoenekia gose bakobeka rinda kwenekia obokoreri borubia oigoni gabagakoerera emichando babiri bagwetera animono ase ekemerigie cha Kibirige kuratera asibaburia baraikorwa se county ya Nyamira kwenekia bunango baroselia bali chipara umurikeito Job Maangi na Mangi Kerochi factory chiekemerigie chae chigenda chekorali chibesa chebona siomotienyi oikomi factory ya Kibirigo nigo bakwegokeria ogukina gwe chibesa chebonus kurwa chibesa emerongebere na isano omwaka oetakere kiro goiko omwaka oyo chibesa emerongetatu kera ekiro twatangazite bonus tukanyaranga Kibirigo tea factory na beko nyara gwaka na shilingi 30 ba kilo aso mwaka oyo igo ine step ngiya sana korwa last year twakanete 25 Omunyakero gobwe factory ya Nelson Onduko natebo kubwaterana egatia balimi nabaraine gatia mangana ireire okorobuya ase ebona sio mwakoyo igo ebinto biro byagarire twagendereire ko korabya kobwa mona balimi bansire gotoye chae na ende chae ngiya nakwanera egachemero beri babekire elinde kwenekia buna factory yingukinera sekerengo buna okugoro kwe michambo nechigali cyobosombi na yande nali kanya yaberense sana ntwagore CTC line yenya eye kona chechae tukagora ne dryer eye kuomie chae na ende bonongo kora tore egento gikonga automatic withering eyo echae go chikobe kume mwata 10,000 rimo ya mie chae pakitara chikona chwa yama go chikona chwa igonto genda tako kole mekakati na ende factory yeto ya Kibirigo nebwate capacity yo gosie chae up to 22 million nonyanigo nakwanira egachama kungubagwetera asasa babaraigwa gacha chipara eline kororobya obosombi emechane ndeto bwate menene ne chipara cheito ngokore ya bill cha saba MCA abachumbe baito nonyene county government yaito baligere chipara cheito chabere chimbe sana chikogera obosombi bweito bakorete emechane menene nasaba balimi kubwaterana na baraibe factory eyo anene mono asokoleta echae asobonge linde bachikonyora ligesa ligia tukubate bagendere goto echae ngiya na ende batoe volume umwaka oyo erete mbatoete volume batoete chikiro milioni 15 omwaka orionde obatoete milioni 16 igonto ira nanze ange milioni ngima igabalemi gendere goto echae tigana na mangana mangirito mangirito ko bakonya kende iye ko baletero butaka egere tokonye factory yaito togendere gokonye bisa kubire mutu yaito abalimi mbasaba koba abatoerero asakwa na chinga kibara chikonyora obwoyo we regret obwoyo mbrai kaga gwikira bono iga lakini ne momanyete process yoko prokigo obwoyo igere international na ndenke GDT kwatasia gokora wabere ngankonyoru bole yake lakini mbato promise ngomali omutienyoyo ngoikabole chi factory chaito to abalimi direct Ruase factory ya Kibirigo egotoka imiye wode Bonyamatuta ebunge ya West Mugrango county Nyamira Job Maangi Mbiamano sana umurikeito Job Maangi korase county ya Nyamira gotigana nayo ni gotokwirana goika county ya Kisii asingo kumanyibuna ni gababwatani bagendete weso kyabene nabo igokurwa ogosira gokia ase aborkiwa elyokwene kyabunango kyane bale ebitango ebibikoirani kisemi magega litkolya rero ni gababwatani baba weso kyakorwa ase kyombegia Joshua Nyarenji Foundation asbaba korwa
obokonyi gocha ase skuru yoboroso ya Nyankanda DOK nabo igo ase skuru ya Nyagiti ase abanyaruka baba kwegwa ebitamba byobochenu nabo igasensemo yabamura kwegwa ebikoro tomulikicho daipo nasanya namange Asenchera Eyemo yokwene kyanga kerengo gichisemi gochia sabaro kiwobe chiskuru aongo segetwere anene umwana munyaruka imeye wodi ya Munyerero yogotoka ebunge ya Kitutu chache North nigo banyara konyoro bokonyi webitamba byobochenu ase omusamario muya obwato moyo bwogwancha rere turase skuru ya Nyankanda DOK twaretera abana besike ibitamba byobochenu na abana bari batari kwenyara pi twabaretera ibikoro tu na abana bari abake twabaretera chichats chiri batabuati lakini asiri tukoliara nere nirimbiye muna sengencho mwabanyura ase chichat and the next time ngo sawa. As you know, etamu igere very short. Ndota iti bana nyaroka buna wa class 8 kose grade 6 babereka. On asingincho yebitambo iba miseti. Gosangarega taseni kia Ndizi TV ni gaboro kigwa kurwa chiskuru choboroso banyara kogokera umurubilio yo asebate banga nigo banyarire kunyorwa. Tunawashukuru sana Joshua Nyarendi Foundation kwa kutuletea sanitary towels na kutuletea viatu ambao kwa wale watoto wenye hawajiwezi. Kama sisi wasichana, kuna wengine ambao hawajiwezi kununua hizi sanitary towels. Unapata wanatumia vitambaa, but sasa umetusaidia kutumia hizi, and may God bless you all. Boigoni go banyara kwerera gati yari abagenderete gwetera asoko burwe vitambaa byobochenu kubatekana nobo konga kubugima asochinka. Vitambaa ambazo anavaa unapata kama na moja, sometimes I dry up, anavaa ikiwa wet, anakuja nayo shule, then hauko tayari but unapata imetoka tu. Umwarimu manene kurwa skuru yoboroso ya Nyangiti DEP amana Nyankanda DOK primary boigoni go banyara kogokero murubiro yogana goyo koboko asebate banga abana baba banyaruka bali wakurwa chinka chitali kwenyara nigo banyari kunyurwa na konyora obokonyi. Kuru for the concern of the girl child and also the girl child education. Asanteni sana for your Santa towels ambao mtupatie watoto wetu. Pia ni asante because the foundation also ensures that mtu anasome ili anaye pia aje kuwe mtu katika Kenya hii ya leo. Noma wakoma nene moko ogete msaada neno wengencho na ndio moro sagocha wote tumeshukuru sana. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa kutupatia the charts. Na nasema chart ambao mtupatia itaanzia kuwasaidia watoto kuanzia chekechea mpaka kidato mpaka daraja ya 3 grade 3. Ekiombe ya Joshua Nyarendi Foundation nigo bago basanga eganga ya benene yomurubiro yoiga anene bukomerekera abana bali bakurwa chinka chiri chitali kwenyara. Kati so Joshua tuwabaire bitamba nende bono ntuma itinge bitamba bikibiri ko bayishwa babaire school full time. Umuseketa yogo chukumisi class igoro ya ebitamba ebya sanitary towels. Endo ko gara to koraiga kunabonega muroche wo junior Kenya gendete gupanda Bible imbago atibese baguchikura abana bitamba ibyobochenu na keko garatoko baleterega to ba assist ya Bible yagera batware dukora kuri relief abana banyaka babago ki class mama tuponse basome mba ko missed classes chakira bono ira class 8 bachobera kwa ile school basoma bale so ama soma uchi kwa bono full time no ana ama demo aba uchi kwa baka bachikuita because they are not going to miss any lesson in school. Onko ripateria egetaseni kia Ndizi TV kurwa se ward ya Munyerero egotoke bunge ya Kitutu chache North imenye county ya Kisii elitalia nendi pon asanya. Biamano sana mulikecho daipana sanya asorobotioru orekirano kwende gotigara ime county ya Kisii na gusika mutu wa sorobotironde nigo kumanyobuna niga basubati bagendete konyora amaigerio igoro yokoralia omolembe ase county ya Kisii inseyeli abuliria National Council of Churches of Kenya NCCK asumurubili yogendete gokorekana ase kanisa ya Church of God Getembe kolende niga basubati abuba buliro gosiro kurase serikali elinda koyanike bunango genda bali koralia omolembe butambi mulikito Brighton Makoli na mange abasubati abo nigo bono baburi serikali anene kubeka emirobelio na kubeka chibesensemo anene asogosira emirobeli yabo ya kalitiko
nekera bagenderete kwirubiria na kwene kibuna ngorali bara murembe asense ito Kenya ngosaba omweshimiwa wito Simba Arati muna ntwa bangina twakoruseirie kerebi otogosaba asogwancha kwao ekeremo gochigokora ase pacheti otoinyore muna ntwa abangina twerure korwase igari se binyoro gotira tokorari omorembe otoinyore mono ase pacheti yao erio etosire asogokini omorobirio yo women peace and security erio nario turabwatirane ekero morembore amagendero gagokina ase county yetu. Tunaomba gavana wetu Mheshimiwa Simba Arati na kuomba tu utenge pesa ya kusaidia kuelimisha wanawake katika jamii. Ayana haraba subati ababwate kochi asomogumene we county ya Kisii donya Doris Toto. Buna bononko togochi kwa advice abangina baito. Tumo basoka bamokworokia abana abaiseke asengenze kolangana no bolingoli ebwate amadara atali amaronge. Ego mongina donya Toto twasabire nduko bwate stora aseke pindi ekeiga ekekogera ayons togenda tagosomi gutogokora na arali ali tokorora ogenda tagokora ase mitandao. Boigo nigo bamobori buna ekero bwate bikaro bune ebyo byokorario morembe amonekero tora chicha service yao twasabire kamuranje munyaye gotoigorera tokoeresa amange osekero tora twara mukutano muno oyoiga twasabire otome representative gocha korengana n'abasubati abo bargo kwana anekero bandete konyora maigerio iguru yokorario morembe na gukanya ali agendete ko baitera asebinyoro nigo baterona bono omwana omunyaruka anatakire kurigirirwa asoboime mono abana banyaruka nkonyora bali mechande menge na intwe muna bangine to gutwara jijiyanda ekyara intu to ko bayibora nande twabalera na bebwana tatogandira ko bayikange into batiga ekyara chinga kechi cyabere chinkong abana baito bansio konyora bakonyora bokongu bonge lakini babisa ekero babisire tiga tobebereri tobayikange erinde amagima bagandira ko bamaya gochibwesio na barabu bacha goikereke gwango asa abandi baikeire. Waigo nigo baralibuna abasubati batakire ko babiritangani asokoleto morembe. Tunapozozana tujaribu kuleta upendo katikati yetu na tujaribu kuishi katika ile njia ya umoja na upendo. Sisi wote tutengeneza amani ndio masomo iendelee na maendeleo iendelee kuongezeka katika kijiji yetu. Bishop John Omangi gorwase kanisa Anglican nere niganyarira kuborie byombe au kwene kimuna kubeka bari chibe sense mochi ja Gusii basubati asemerumo yabo yakira litko amangana gusolya morembe na ali agurukigenda best violence amakoro ali akale amabakunyanyasa abantu asekinyoro chinkwana chimbe chigoturubania omorembe ayene sikai negendere tuko yakwandira mamincha na ko yagikeriagere omorembe nyako bagokorerekana asense yaito ya Kenya. Igo professor kopye to gusaba chi commission binechi aba ebyombe bunebiga binyako biko guchinguru ne budget jirebwate cyarwa serikali ku kinyako bachigo ikere byombe bunebi egera morembe onyako gogosugumwa ase mashinani. Aya nigagoche kerobono abasubati bagendete konyora maigerio insieri aburi erie kyombekeri kya National Council Churches of Kenya NCCK asenjira yamo yokubaigeria nigabatakire kobeko morembe na kororio morembe asense ya Kenya. Guribotiri gataseni Candice TV ridane Brighton Makori. Mbiyamano sana muliketo Brighton Makori asorobotero asenchira yobwagale otikana nayo nagosika moto asorobotironde niongo kumanyabuna ense ya Kenya nigo yaberige kubita ense SAE akobwatirana ne kampuni ya Millennium Change Corporation asengencho yokwenyorera enengo gukwana omurai wense ya Kenya Dr. William Ruto nigo anekebuna nigo babiri bakonyora chi bilioni 5.2 ekyo kirabe kigosira sector yobosombi anomono sekigali kigotumeka estima waigoni go ainekebna oyino murobiri orengete gochigokyania ogoichurira nagwe kigali sekinsemo naboigo eyo nenchereyemo yokurenda ogonchereria kwelire. Let me take this opportunity on behalf of the people and government of Kenya to thank all members of this team. I have met this team many times. I must also commend the work of Ambassador
Meg Whitman. She's been incredible in supporting us to find the place of common understanding. It's a host of players. Our parliament, members of parliament, members of the executive, our treasury, the American embassy, and of course MCC have all deployed their best to get us here. And on behalf of all the people who have made big and small contribution, I want to say thank you very much. It's a very proud moment for us. I know Madam Albright has said we did the first threshold in 2004. That's quite a while. And I think we need to recover some time for us to get to the compact so that we don't again spend as much time. But I promise this time around, I think we have learned a lot. I think we have gained a lot of experience, as the minister said. And I think the journey ahead is going to be a lot more easier and a lot more manageable for all our teams. Umwanchi murigereria korwa sorboti uruni na ikira umwelio wa mangana ya asebire biga kolende toska tonyegera chikoraga chinsa isato ayona mange ningo yaletera senchira iyo bwikiranu nabakwenda gutobwati asense mo chiche mitandao asense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega asense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website nabagotunya gwetera www.ndizitv.net kamera soko ene kibuna ebicha nabayigo eliogira gwikira sole asenjira ya bene nere petronira mukeira tobirto kubwatanere Joshua Auta asense mo chibiorokelio na incheria ne Fridah Kerubo twara obuligerelia borobia.